كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀара хьадис бух болуш дуй аьлла хаттар ду. Когда Аллах любит раба, он говорит Джибрилю: «Я люблю этого человека, так и люби и ты, так и люби и ты». Аьлла долу. АллахӀ Дала шен лай дукха веза велчи, Джибриле олу, шена хьенех дукха веза велча, хьуна дукха веза ло иза, олий. И хьадис бух болуш ду, тӀаккха Бухарис дийцина а ду иза. حدثنا عمرو بن علي، حدثنا أبو عاصم عن أبي جريج، عن ابن جريج، قال: أخبرني موسى بن عقبة عن نافع عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Иза зӀе ю цу хьадиси. Элчано элира: «إذا أحب الله عبدا نادى جبريل». АллахӀ Дала шен лай дукха веза велча Джибриле кхойкху: «إن الله يحب فلانا», баккъалла АллахӀан хьенех дукха веза, «فأحبه», хьайна дукха веза валийта иза. «فيحبه جبريل», ткъа Джибрилна дукха веза иза. «فينادي جبريل في أهل السماء», Джибрило кхайкхам бо стигалахь долчу охӀлане: «إن الله يحب فلانا فأحبوه», баккъалла АллахӀан хьенех дукха веза, шайна дукха веза валийта иза, олий. «فيحبه أهل السماء», стигалахь долчу охӀланна дукха веза иза. «ثم يوضع له القبول في أهل الأرض». Цул тӀаьхьа и везар, тӀаккха нахана лаьтта тӀе дуьллу иза, дегнаш тӀехь тӀеоьцуш иза. Наха дукха везаш лаьтта тӀе дуьллу иза АллахӀ Дала. ТӀаккха и хьадис Бухарис хьаделла ду. ТӀаккха номер цунна 5693 ю. Вай маттахь аьлча 5693-гӀа. والله تعالى أعلم.